una vez calmó una tormenta con solo una palabra, los discípulos estaban aterrados, pero Jesús se levantó y dijo: «Cálmate», y la tormenta se calmó al instante. Así como Jesús calmó la tormenta exterior, nosotros también podemos encontrar paz dentro de nosotros a través de la oración y la confianza en Dios. No importa el caos que nos rodee, podemos acudir a Él para traer calma a nuestros corazones. Suscríbete, da me gusta y comparte nuestros videos para que sigamos trayéndote más hermosas historias.